przeżywamy, pozbawiliście drogi. Chwała będzie zawsze i wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu. Chwała niech będzie zawsze i wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z Wami wszystkimi. I z Duchem Twoim. Dzisiaj w Ewangelii usłyszymy, jak Jezus czyni cudem. Czyni cudem w konkretnym życiu człowieka. Prośmy Jezusa Chrystusa, powierzmy te wszystkie sprawy, które naprawdę potrzebują cuda. I niech każdy z nas otworzy się na Bożą łaskę i niech nasza wiara będzie niezawiana. A tą mszę świętą sprawuję za Genadię, prosząc dla niego łaskę zdrowia, Bożego błogosławieństwa i Bożych łask w pracy. Przeprośmy Pana Boga za wszystkie nasze grzechy, abyśmy mogli godnie uczestniczyć w tej mszy świętej. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i Wam, bracia i siostry, że bardzo grzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Czego błagam Najświętszą Maryję, zawsze dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, A na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię, dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, w chwale Boga Ojca. Amen. Modlimy się. Boże, Ty przez łaskę przybrania uczyniłeś nas dziećmi światłości.
Nie dopuść, aby nas ogarnęły ciemności i błędu, lecz spraw, abyśmy żyli w blasku Twojej prawdy. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Czytanie z Księgi Mądrości. Bóg nie uczynił śmierci i nie cieszy się, że ze zguby żyjących. Stworzył bowiem wszystko po to, aby było. I byt tego świata niosą zdrowie. Nie ma w nich śmiertelnośnego jadu, ani władania otchłani na tej ziemi, bo sprawiedliwość nie podlega śmierci. Dla nieśmiertelności bowiem stworzył człowieka, uczynił go obrazem swej własnej wieczności. A śmierć weszła na świat przez zawiść diabła. Doświadczają jej ci, którzy do niego należą. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Sławię Cię, Panie, bo mnie wybawiłeś. Sławię Cię, Panie, bo mnie wybawiłeś. Sławię Cię, Panie, bo mnie wybawiłeś i nie pozwoliłeś mi wrogom naśmiewać się ze mnie. Panie Boże mój, z krainy umarłych wywołałeś moją duszę i ocaliłeś mnie życie spośród schodzących do grobu. Sławię Cię, Panie, bo mnie wybawiłeś. Śpiewajcie psalm wszyscy miłujący Pana i pamiętajcie o Jego świętości. Gniew Jego bowiem trwa tylko przez chwilę, a Jego łaska przez całe życie. Sławię Cię, Panie, bo mnie wybawiłeś. Wysłuchaj mnie, Panie, zmiłuj się nade mną. Panie, bądź moją pomocą. Za miłość taniec mój żałobny łamę. Boże mój Panie, będę Cię sławił na wieki. Sławię Cię, Panie, bo mnie wybawiłeś. Czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, podobnie jak ofiarujecie we wszystko, w wiarę, w mowę, we wszystką gorliwość, w miłość naszą do was, tak też obyście w tę łaskę obfitowali. Znacie przecież łaskę Pana naszego Jezusa Chrystusa, który będąc bogaty, dla was stał się ubogim, aby was ubóstwem swoim ubogacić. Nie o to bowiem idzie, żeby innym sprawić ulgę, a sobie utrapienie, lecz żeby była równość. Teraz więc niech wasz dostatek przyjdzie z pomocą ich potrzebom, aby ich bogactwo było wam pomocą w waszych niedostatkach i aby nastała równość według tego, co jest napisane. Nie miał za wiele ten, kto miał dużo. Nie miał za mało ten, kto miał niewiele. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Alleluja, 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 Alleluja.
Gdy Jezus przeprawił się z powrotem łodzią na drugi brzeg, zebrał się wielki tłum wokół Niego, a On był jeszcze nad jeziorem. Wtedy przyszedł jeden z przełożonych synagogi imieniem Jair. Gdy go ujrzał, upadł mu do nóg i prosił usilnie: moja córeczka to dorywa, przyjdź i połóż na nią ręce, aby ocalała i żyła. Poszedł więc z nim, a wielki tłum szedł za nim i zewsząd go ściskali. A pewna kobieta od 12 lat cierpiała na upływ krwi. Wiele przecierpiała od różnych lekarzy i całe swoje mienie wydała, a nic jej nie pomogło. Lecz miała się jeszcze gorzej. Słyszała ona o Jezusie, więc zbliżyła się z tyłu między tłumem i dotknęła się Jego płaszcza. Mówiła bowiem, żebym się choć Jego płaszcza dotknęła, a będę zdrowa. Zaraz też ustał jej krwotok i poczuła w ciele, że jest uzdrowiona z dolegliwości. Jezus także poznał zaraz w sobie, że moc wyszła od Niego. Obrócił się w tłumie i zapytał: kto dotknął się mojego płaszcza? Odpowiedzieli mu uczniowie: widzisz, że tłum zewsząd cię ściska, a pytasz, kto się mnie dotknął? On jednak rozglądał się, by ujrzeć tę, która to uczyniła. Wtedy kobieta przyszła zalękniona i drżąca, gdyż wiedziała, co się z nią stało, upadła przed nim i wyznała mu całą prawdę. On zaś rzekł do niej: córko, twoja wiara cię ocaliła. Idź w pokoju i bądź uzdrowiona ze swej dolegliwości. Gdy on jeszcze mówił, przyszli ludzie od przełożonego synagogi i donieśli: twoja córka umarła. Czemu jeszcze trudzisz nauczyciela? Lecz Jezus, słysząc, co mówiono, rzekł przełożonemu synagogi: nie bój się, tylko wierz. I nie pozwolił nikomu iść z sobą z wyjątkiem Piotra, Jakuba i Jana, brata Jakubowego. Tak przyszli do domu przełożonego synagogi. Wobec zamieszania, płaczu i głośnego zawodzenia wszedł i rzekł do nich: czemu robicie zgiełk i płaczecie? Dziecko nie umarło, tylko śpi. I wyśmiewali go. Lecz on odsunął wszystkich, wziął z sobą tylko ojca, matkę, dziecka oraz tych, którzy z nim byli, i wszedł tam, gdzie dziecko leżało. Ujrzawszy dziewczynkę za rękę, rzekł do niej. Ująwszy dziewczynkę za rękę, rzekł do niej: talita kum, to znaczy: dziewczynko, mówię ci, wstań. Dziewczynka natychmiast wstała i chodziła. Miała bowiem 12 lat. I osłupieli wprost ze zdumienia. Przekazał im też z naciskiem, żeby nikt o tym nie wiedział, i polecił, aby jej dano jeść. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Dzisiaj w psalmie pięknie powtarzaliśmy słowa: sławię Cię, Panie, bo mnie wybawiłeś. I tak, w życiu naszym wiele rzeczy mamy, o których przychodzimy i prosimy Pana Boga, ale szczególnie prosimy o jakieś wybawienie, o zbawienie wieczne, o zdrowie, o potrzebne łaski. I dzisiaj w Świętej Ewangelii słyszymy o dwa takie przykłady, kiedy ludzie naprawdę w swoim życiu dostrzegli ogrom Bożych łask. Bo jak dzisiaj mówił w drugim czytaniu święty Paweł apostoł, tak, mamy różne łaski. Obfitujemy we wszystko, w wiarę, w mowę, we wszelką gorliwość, w miłość, ale też musimy, żebyśmy jeszcze obfitowali w Bożą łaskę, której jest ogrom i której jest bardzo dużo. Jakiej szczególnej łaski dzisiaj otrzymali w swoim życiu właśnie te dwie rodziny, te dwa przykłady?
Tak patrząc dzisiaj uważnie na Ewangelię, doświadczyłem takich rzeczy, bo najczęściej w naszym życiu prosimy dla kogoś o łaskę zdrowia, o Boże błogosławieństwo, o potrzebne łaski. I właśnie za tym przykładem dzisiaj idzie rozpaczony ojciec i jaje, bo wiem, że jego córka umiera. W tej chwili, choć jest i przełożonym synagogi, czyli wysoko postawionym w hierarchii, to jednak wiem, że ta godzina, ta chwila jest szczególna i oprócz Boga nie ma komu mu pomóc. I dlatego pełen po prostu ufności i pełen nadziei przychodzi, upada mu do nóg i prosi usilnie: moja córeczka dogorywa, przyjdź i połóż na nią ręce, aby ocalała i żyła. Jakże ta sytuacja nieraz podobna w naszym życiu, kiedy właśnie przychodzimy do Jezusa, kiedy padamy na kolana i prosimy, aby nas wysłuchał. Kiedy przychodzimy i prosimy, aby Bóg wysłuchał nasze modlitwy. Kiedy przychodzimy i prosimy, aby ktoś pomodlił się właśnie w tej intencji. Ile razy pamiętam, takim szczególny ruch u nas jest i jak zazwyczaj tak zobaczyłem matki w modlitwie, zazwyczaj jak proszę o nich o coś pomodlić się o zdrowie, to zawsze Boże błogosławieństwo idzie. Także bardzo ważne, żeby też jakąś sprawą, jakąś intencją szczególną pomodlić, poprosić innych o modlitwę, żeby też do nieba były zanoszone wiele próśb właśnie w tej intencji. I widzimy, Jezus Chrystus idzie, chociaż inni ludzie już mówią i przychodzą, że nie ma żadnej nadziei, że już córka umarła, ale Jezus wie, że wszystko, co się odbywa, odbędzie się według woli Bożej i właśnie cały czas pociesza właśnie tą rozpoczoną rodzinę. I kiedy przychodzi właśnie, kiedy jak ludzie mówią i nawet wyśmiewają Jezusa, że ta córka umarła, to jednak mówi szczególne słowa. Talita kum, to znaczy dziewczynko, mówię Ci wstań. Te szczególne słowa. I właśnie przychodząc na mszę świętą, przychodząc na modlitwie do Pana Boga, właśnie też w głębi naszego serca musimy usłyszeć szczególne słowa, które Jezus szczególnie mówi do nas. Bo ten, jakże łagodne słowa, Jezus Chrystus przygotował dla tej dziewczynki. Ale ile jeszcze innych słów jest, którymi pocieszam, którymi uzdrawiam, którymi po prostu pomaga w życiu. Właśnie czytając Ewangelię, jakże w wielu miejscach możemy usłyszeć, jak Jezus bardzo prostymi słowami, ale podtrzymuje swoich uczniów, swoich bliskich, swoje otoczenie. I kiedy nawet odbywa się w nim wstąpienie, to też zostawi im szczególne słowa testament, że nie zostawi ich samych, ale poszle im Ducha Świętego. I widzimy cud, który się po prostu odbył. Ta dziewczynka usłyszała szczególne słowo dla siebie, skierowane od Jezusa. I właśnie ten cud się stał. A czy ja otwieram swoje serce na szczególne słowa, które Jezus Chrystus chce powiedzieć do mnie? Przypomina się ten fragment, jakże piękny, jak Maria Magdalena, która szukała Jezusa, która myślała, że Go po prostu ukradli. Kiedy zobaczyła ogrodnika, tak ona myślała, to właśnie mówiła o tych wszystkich problemach. Ale Jezus miał szczególne słowa. I kiedy powiedział Mario, to od razu ona poznała w nim Jezusa. I dlatego w naszym życiu też mamy widzieć Jezusa i chcieć Jego zobaczyć. Ale też jest druga sprawa, o której często zapominamy. Bo dzisiaj jest jeszcze drugi przykład uzdrowienia. Bo za wszystkich się modlimy, ale czy modlimy się też za siebie samego? Czy jednak znajdujemy tą chwilę, żeby też poprosić o zdrowie dla siebie? Jakże pięknie nieraz ktoś przychodzi i zamawia za siebie mszę, żeby podziękować za łaski otrzymane,
i poprosić o łaskę zdrowia. Tak? I o tym też nigdy nie trzeba zapominać. Bo tak, człowiek chce wszystkim pomóc naokoło i to bardzo dobrze, ale też nigdy nie wolno też zaniedbać siebie. I dlatego właśnie ta kobieta przychodzi nam jako przykład. Chociaż ona i się i lękała, bo miała chorobę krwotok, co w żydowskim rozumieniu oznaczało ciągłą nieczystość. Właśnie przeżywała tą rytualną nieczystość. Bała się przebywać w tłumie, żeby też nieczystymi i już innych nie zrobić. I dlatego jakże to jest wytłumaczone, dlaczego ona tak przeżywała, kiedy jednak dotknęła Jezusa, dotknęła płaszcz Jezusa. Ale czy Boga można uczynić nieczystym? Ona po prostu czysto po ludzku się bała, ale dostała jakże szczególną łaskę, dostała uzdrowienie. I Jezus, jak widzimy dalej, szuka ją, żeby powiedzieć szczególne słowa. Nie, że w tajemności wszystko, ale chce ją zobaczyć, chce ją przywitać i mówi jakże piękne słowa. Córko, twoja wiara cię ocaliła. Idź w pokoju i bądź uzdrowiona ze swojej dolegliwości. Jakże piękne słowa. Kiedyś czytając Słowo Boże, też był taki zwrot córki i jedna kobieta później przyszła do mnie i mówi: wie ksiądz, jak dzisiaj usłyszałem to słowo córko, to aż bardzo się po prostu w swoim sercu gdzieś nawet łza pojawiła się, bo od 7 lat nikt na mnie córkę już nie mówi, bo rodziców pochowała. I właśnie te słowa, jakże bardzo szczególne, kiedy Jezus Chrystus do nas zwraca się córko, brat, po prostu zwraca się takimi szczególnymi słowami do naszego serca. I wiecie, wszystko, co jednoczy te wszystkie dwa fragmenty, które są bardzo potrzebne w naszym życiu, to jest nadzieja. I dlatego mamy tą nadzieję dawać się drugiemu. Mamy pokazywać, mamy pomagać, mamy nieraz porozmawiać, ale przede wszystkim nadzieję czerpać od Pana Boga, który daje nam wielką nadzieję i który prowadzi nas przez życie. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zjednoczony, przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, świat ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko zostało. On dla nas ludzi i dla naszego zbawienia wstąpił z nieba i ze sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas, pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale, sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków: wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję zgrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Troszcząc się o zbawienie człowieka, prośmy Boga o łaski potrzebne
do spokojnego życia na ziemi. Módlmy się za misjonarzy i misjonarki, by mogli skutecznie pomagać ludziom głodnym i chorym. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się o siły i zdrowie dla Ojca Świętego Franciszka, by mógł jak najdłużej służyć ludziom. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się, aby ludzie w modlitwie i sakramentach świętych znajdowali pociechę i moc Chrystusową. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za Gennadia, prosząc dla niego łaski zdrowia, Bożego błogosławieństwa i wszelkich łask Bożych w pracy. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Dzięki Bogu jesteśmy zdrowi i możemy uczestniczyć w dzisiejszej mszy świętej. Módlmy się o zdrowie naszych domowników i naszych bliskich. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Panie, dawco łask wszelkich, wysłuchaj nasze modlitwy, a prowadząc nas do niebieskiej Ojczyzny, udzielaj nam pomocy w życiu doczesnym na ziemi przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pani nam powiada, ludu czcią przyjęty, uwielbiaj swego Pana, święty, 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 uwielbiaj swego Pana, święty, święty, święty. Zapnijcie z nami nieba, Bóg nasz niepojęty, w postaci przyszedł chleba, święty, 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 w postaci przyszedł chleba, święty, święty, święty. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich, na cześć i chwała swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Boże, Ty przez sakramentalne znaki dokonujesz dzieła zbawienia. Spraw, aby nasza posługa była godna ofiary, którą składamy przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim W górę serca. wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to jest sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy nieustannie wysławiali Ciebie, Wszechmogący wieczny Boże, i o Tobie za wszystko składali dziękczynienie. Ty z miłości stworzyłeś człowieka, a gdy zasłużył na potępienie, odkupiłeś go w Twoim miłosierdziu przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przez Niego Twój majestat uwielbiają zastępy aniołów, którzy zawsze się radują w Twojej obecności. Prosimy, aby nasze głosy przyłączyły się do nich, razem z nimi wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są
i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał nam apostołów i Ducha Świętego. Pokornie błagamy Cię, Boże, upięcz mnie. Uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium. On bowiem tej nocy, w której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, które za was i za wielu będzie wydane na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając Boże zbawczą matkę Twojego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie i niebowstąpienie, oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modłów tę żywą i świętą ofiarę. Wejdź i prosimy na dar Twojego Kościoła i przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednały ze sobą. Spraw, abyśmy posieleni ciałem i krwią Twojego Syna i napełnieni Duchem Świętym stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie. Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi. Przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą Bogorodzicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i męczennikami, ze świętym Michałem Archaniowem i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie. Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź w wierze i miłości Twój Kościół, pielgrzymujący na ziemi, a więc Twojego sługę, naszego papieża Franciszka, naszego biskupa Kazimierza, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą. W miłosierdziu swoim, o dobry Ojcze, zjednoczy ze sobą wszystkie swoje dzieci, rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swojego królestwa naszych zmarłych braci i siostry oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwałą. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzasz świat wszelkimi dobrami. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowo,
ośmielam się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokoju. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, w której żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Który władzi wszelkiej świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który władzi wszelkiej świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz wszelkiej świata, oddasz nam spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, Nie jestem godny, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz swojego słowa, a będzie uzdrowiona dusza moja. Pan Jezus już się zbliża, już puka do mych drzwi. Odbiegny Boży witaj, w radości serce drży. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezus, pomóż łaską, bym godnie przyjął Cię. O szczęście niepojęte,
przyjął Cię. Nie jestem godzien, Panie, byś w sercu moim był. Tyś król lepszego świata, a ja jest marny był. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezus, pomóż łasko, bym godnie przyjął Cię. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezus, pomóż łasko, bym godnie przyjął Cię. Gdy wspomnę na me grzechy, do żalu płyną łzy, bo serce Twoje zranił. O Jezu, odpuść mi. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezus, pomóż łasko, bym godnie przyjął Cię. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezus, pomóż łasko, bym godnie przyjął Cię. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, sprawnych święta Polskie, którąśmy ukierowali i przyjęli od nogi nasze życie, abyśmy nieustannie zjednoczeni z Tobą w miłości przynosili owoce trwające na wieki. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Objawy duszpasterskie 13 niedzielę zwyczajnej. 28 czerwca w poniedziałek uspomин святого Іринея, biskupa i mucznika. 29 czerwca u wtorek uroczystość świętego Piotra i Pawła apostołów. U ten dzień każdy wiernik ma obowiązek udzielniczyć u świętej mszy i wstrzymać się od wykonania nieobowiązkowej pracy. Świętej mszy o 8 godzin ranicy i o 19. 2 lipня u piątnicę uroczystość Najświętejszej Panny Maryi Bucławskiej, opiekunki Wińsko-Mogilewskiej archidiecezji. 3 lipня u sobotę świętość świętego Tomasza apostoła. Pracuje Święty Miesiąc после Świętych Mszy wieczorowych o 19:00 odbywaється nabożeństwo do Najświętejszego Serca Jezusa. Trwaje nowena do Matki Bożej Bucławskiej u intencji jutrzejszej likwidacji następstwa pożaru, a tak samo duchownej podrychtowki do świętowania siódmego ogólnobieloruskiego festu. Programa Bucławskiego festu. 2 lipня u piątnicę u 12:00 Święta Msza, 18:00 Święta Msza dla pielgrzymów, 23:30 procesja ze świeczkami i kopii obraza Matki Bożej Bucławskiej, 3 lipня u sobotę u 00:00 Święta Msza, u intencji odbudowy Bucławskiej świątyni, узначальвает celebrację старшиня конференции католических biskupów u Białorusi, biskup Witebski Олег Buchkiewicz, 10:00 Święta Msza. Все молитвы и цelebracje будут odbywać na полевом алтаре на открытом повietrze. Adoracja Pana Jezusa w Najświętejszym Sakramencie w intencji naszej rodziny
буде відбуватися наступним чином: середу, суботу, неділю з 14 години до 19, інші з 14 до 21. Звертаємося з просьбою записатися на дежурство. Знову трошки є проблеми з дежурством, поэтому хто би мав час і вільно, то вельми вдячний. На гэтым тыдні припадає перший четвер місяця, День молитвы о покликании до службы Божией. Первая пятница месяца, День молитвы до сердца Иисуса. Первая суббота месяца, День молитвы до Матери Божией. Дякуємо за керування на будову, за супольну індивідуальну молитву, за спів і оправу літургічну, за прибирання каплиці, території поповнення, догледжування квітників і тим, хто дежурив. Помолимся за тих, хто на гэтым тыдні святкує дні народження, ім'яніни, даручим усіх Петров, Павлов, юбілеї, хто чекає народів дітей. Помолимся за добродіїв передавців нашої парафії, а так само об нових добродіях будівництва Санктуарія Божої милосердності і за нас, доручаючи кожного посадку, опеці Матері Божої Рушанцової. Твоє обороня отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас отсюды. Анна хвалебная и благословленная, о Пане нашем, опекунка наша, содержальница наша, и заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас дорожай, Сыну Своему нас отдавай. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Święty Michale Archanioł, wspomagaj nas walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby Bóg pobronić naszych, pokornie o to prosimy, a Ty wozy niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które nas w górę dusz ludzkich po tym świecie grożą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie, od nagłej i niespodziewanej śmierci. Zachowaj nas, Panie. My grzeszni, Ciebie Boga prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Błogosław Jezu drogi, tym, co serce Twe kochają. Niechaj skład ten cenny
Ciebie wielbi Matka droga, Tobie lud Twój składa chwałę. Ciebie wielbi Matka droga, Tobie lud Twój składa chwałę. Będzie pochwalony Przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niech będzie pochwalony Przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niech będzie pochwalony Przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało